Hallo, ekj well junt wada vondoag aula een gooden Dach wenschen. Mien Nomen es Laura Friesen, ekj sie een Dokta. Ekj sie en Spanish Lookout, Belize jebuaren un ekj sie utjelieet aun de Universidad de San Carlos de Guatemala un schauf nu aus een General Doctor en Belize. Ekj well vondoag junt wada some Dinja erkjlären un bät vetalen von däm Coronavirus. Daut es eene Krankheit, waut doa es äwa de gaunze Welt jespreet en de latste 3 Moonat un väl Dinja haben aul jeendat. Un maunchmol es et schwoa to weeten, waut to jleewen, waut nich to jleewen. Soo, ekj well junt mol opp Plautdietsch een poa Dinja vetalen äwa waut sent Viren un waut es de Coronavirus, daut wie een bät bäta kjennen weeten, waut doa väajeit. Soo, waut es een Virus? Een Virus es eene kjliene Struktur, dee jeit nich met de Uagen to seenen, dee es soo kjlien, dee es kjlanda aus eene Zelle, ooda eene Zell en Enjelsch. Dee haft aun sikj, daut es een kjliena Sak, un dee haft aun sikj een noch kjlandre Bietakjes, waut de DNA ooda RNA heeten, waut doa de Virus väasajen, woo dee sikj woat vemieren un waut fa eene Krankheit dee woat jäwen. De Virus, dee kaun nich auleen läwen onen een Kjarpa fa lang. Dee mott emma een Zellen haben von een Kjarpa, toom sikj kjennen vemieren un von däm Noarunk kjrieen. Soo, wan de Virus en Kjarpa nenkjemt, dan sieekjt hee eene Zelle un deit sikj doa nen aun de Zelle un doa sikj bennen vemieren. Wan de Zelle ieescht gaunz voll Virus es, dee haft sikj doa bennen vemieet, dan platzt dee opp un dan spreeden doa dusende un dusende Virus rut von de Zelle, sieekjen aundre Zellen em Kjarpa, ooda komen ut de Mul rut, wan dee enne Lunge sent, ooda en aundre Poats von Kjarpa. Un dan sieekjen dee aundre Zellen un aundre Kjarpasch toom daut wieda levren, de Krankheit. Wan dee nich aun eene Zelle sent, dan kjennen veschiedne Sorten Virus, jeweenlich, dee bliewen nich lang läwensfähich. Some Virus kjennen een poa Stunden, un Coronavirus, dee deit tweschen een poa Stunden bat een poa Doag, daut deit waut ut aus woo väl Fechtichkjeit doa es, woo väl Sonnenschien doa es, waut von Material daut bowen es, aus daut es Zeich, aus daut es Holt, aus daut es Blech, Glas, Plastik, daut aula woat ut, toom sajen, woo lang de Virus läwensfähich blift buta däm Kjarpa. Soo, nu hab wie een bät jerät von waut Viren sent. Nu well ekj wada räden von waut de Coronavirus es. De Coronavirus es eene Famielje met Viren, waut aul lang bekaunt sent. Daut jeft veschiedne Sorten en deeselwje Famielje. Krakjt soo aus wie en eene Famielje veschiedne Sorten Menschen haben, jeft et uk veschiedne Sorten Menschen, veschiedne Sorten Viren en de Coronavirus Famielje. Some jäwen bloos een bät Schnoddernäs. Un doa sent uk some aundre en deeselwje Famielje, soo SARS en 2003 un MERS en 2012, waut doa bät oaje Krankheiten jäwen. Dise sent nich äwa de gaunze Welt jespreet, oba nu dis niea Coronavirus, dee es nu äwa de gaunze Welt jespreet. De Coronavirus, dee heet doawäajen, es daut Corona, wäajen wan jie däm unja däm elektronischen Mikroskop bekjikjen doonen, dan haft dee eene Struktur von buten, aun de Butakaunt von däm kjlienen Sak, waut daut es eene Kroon sitt, un doawäajen heet dee Corona. De Coronavirus, dee es een Virus, waut sikj haft veendat latstet Joa, en Dezemba, es wie enjeworden von däm, oba dee haft sikj veendat von een aundra Coronavirus, waut aul es ea jewast. Un soo aus dee sikj veendat haft, haft dee uk soo schaufen, daut dee nu aun Menschen Krankheiten jeft. Un dise Krankheit, waut dis niea Coronavirus ooda novel Coronavirus jeft, dee heet COVID-19. Soo, wuarom sent wie oppmoakjsom en Belize? Well, wäajen wie weeten nu, daut dee es aul äwa de gaunze Welt jespreet un wie sent Poat von de Welt. Soo, wie motten weeten, waut doa väajeit. Daut es, ekj aul säd, de Coronavirus es en China aunjefongen. En Dezemba von latstet Joa wia doa eene Grupp met kranke Menschen en China, waut dan eene Sort Lungenentzündung hauden, waut nich soo deed, soo aus jeweenlich sikj verhoolen. Un en Jana, dan wurden see aun, nom däm Studieren, daut daut wia eene niee Sort Coronavirus. Un de Krankheit, waut dee gauf, dee haben see nu COVID-19 jenant. Von China spreet daut rut äwa de gaunze Welt. De ieeschte Lenda, waut doa väl Kranke hauden, wieren South Korea, Iran, Italien un States haft uk gaunz von Jana aunjefongen. Un soo wiet vespreet daut, daut et nu eene Pandemie heet, ooda eene Pandemic opp Enjelsch. Un waut meent, daut es eene Krankheit, waut äwa de gaunze Welt vespreet es. Soo, waut fa eene Krankheit jeft daut dan aun Menschen? De Coronavirus kaun sea veschieden doonen aun veschiedne Menschen. Nich jieda eena woat daut selwje feelen un nich jieda eena woat de selwje Sort krank woaren. Some Menschen, dee woaren sikj nich mol krank feelen un woaren veleicht niemols weeten, daut see de Krankheit haben jehaut ooda daut see dän Virus haben em Kjarpa jehaut. Aundre Menschen kjennen eene saunfte Krankheit haben, wua see een bät Schnoddernäs haben, een bät schlema Hauls, veleicht een bät Feeba, een bät Hoost, oba woaren nich onbedinjt väl Weedoag haben ooda sikj sea krank feelen. Un dan, wan et oaja woat aun some Menschen, dan kaun et uk oaje Krankheit jäwen, wua et huach Feeba jeft, eene oaje, de dreeje Hoost, un Trubbel met Loft oppholen, nich kjennen goot odmen, un maunchmol, wan et noch oaja woat aus daut, dan brucken de Menschen maunchmol een Tube, waut de Wint aun de Lungen nenn deit, daut see wada Loft kjrieen, un wäajen aundasch dan wudden see nich läwen bliewen. Soo, waut deit et ut, woo weet wie, wäa woat krank woaren? Aus ekj aul säd, et jeit nich emma to weeten, oba et haft to doonen met de Aufwäakrauft, waut de Kjarpa haft, de Immunsystem. Soo, waut de Kjarpa deit jäajen dän fighten, jäajen dän Virus, soo schwind aus dee em Kjarpa nenkjemt, oba aun some Menschen es daut de Kjarpa bosja un bäta fighten aus aun aundre Menschen. Un dee Menschen, waut de Kjarpa bäta un bosja kaun doajäajen fighten, dee woaren jeweenlich nich soo krank. Doa sent aundre Dinja, waut see nu aul haben utjefungen, which nu krakjt nu äwa de gaunze Welt, dan sent see mau studieren, krakjt waut et aula oaja moakt, ooda woo see kjennen daut bäta, de Menschen bäta halpen. Oba elre Menschen, dee sent jeweenlich schwoara krank, dee haben jeweenlich oajre Krankheiten, mea Hoost, stoawen leichta. De Menschen, waut doa aundre Krankheiten uk noch metdroagen, soo Zuckerkrankheit, huach Blootdruck, Probleme met de Nieren, ooda Lungen, ooda waut doa schmeekjen doonen, dee haben uk oajre Krankheiten un kjennen uk leichta stoawen. Un dit sitt soo, aus de Mana, dee sent schwoara krank un stoawen uk leichta aus de Frues. Wie weeten noch nich krakjt, nä, wuawäajen daut es, aus daut haft met irjent waut met de Virus to doonen, ooda aus daut haft met to doonen, aus de Mana veleicht en soone Dinja mea rom sikj moven doonen en de Welt, daut dee mea Kontakt haben met aundre kranke Menschen un doawäajen leichta krank wudden woaren. Oba daut es noch nich gaunz kloa. Soo, woo deit de Coronavirus wieda lewren? De Coronavirus deit wieda lewren met Drepkjes, waut doa ut een kranka Mensch siene Näs un Mul rutflieejen, wan dee hoosten deit, wan dee prusten deit, wan dee schnuwen deit, ooda even wan dee bloos Loft oppholen un Loft rutlat. Dee Drepkjes, dee komen ut de Mul rut un wan doa sest wäa dicht aun es, dan kjennen dee opp däm nopp faulen, opp däm aundren Mensch, ooda dee odemt un dee jeit jlikj en de Lungen nenn, ooda dee Drepkjes, dee kjennen wua opp dän Desch nopp faulen, aun de Kjlink naun, ooda irjentwua naun backen sikj, un dan wan sest wäa verbie jeit un schieet daut aun, dan kaun, un dee deit siene Haunt no Mul ooda no de Näs, dan kaun dee daut wieda droagen un dan jeit et en siene ieejne Lungen nenn. Soo daut deit dolla wieda schlonen, wan de Menschen dicht toop sent, wan de Menschen sikj unjarenaunda aunschieren, daut deit väl leichta wieda schlonen, oba de Virus, dee blift uk aun Dinja soo aus Däaren un Deschen, soo daut es daut wie motten von aules oppaussen. Woo kjennen wie perseenlich ons schutzen un onse Kolonie, onse Famielje von däm Coronavirus? Doa sent some Dinja waut perseenlich gonen to doonen. Ieeschtens es goot emma Henj wauschen, mearemol aum Dach met Seep un Wota. 20 Sekunden, soo lang aus et dieet Happy Birthday sinjen, de Henj goot wauschen un met een reinet Kodda nohäa aufdräjen. Daut mearemol aum Dach doonen, nom irjent waut aunschieren waut jie nich mea weeten aus doa Jries es. Nom em Hus gonen, Äten moaken, äten, Wan jie sent no to Darp jefoaren, dan nohäa de goot de Henj wauschen, no irjent waut aunschieren, irjent en een Jeschaft nengonen, daut es goot, wan see dan enne Städ toom Henj wauschen, wan jie rutgonen, wada Henj wauschen, no Jelt aunschieren, Henj wauschen. Daut es needich, daut wie lieren onse Henj wauschen mea. Dit sent soone Dinja, waut ekj junt well erkjlären, waut doa sent goot toom emma brucken em Läwen, aus daut Coronavirus es ooda nich, wie sellen onse Henj wauschen. Daut näakjste Dinkj es, wan wie bät krank sent, ooda wie fangen aun met Schnoddernäs, dan soo goot aus mäajlich auleen enne Stow bliewen, nich mank Menschen sennen, nich soo wiet aus mäajlich mank Famielje toop sennen, soo wiet aus mäajlich leewa bloos en eene Stow bliewen un doa utdreiwen. Un wan jie schnuwen ooda prusten doonen, dan een reinet Papia nämen, daut prusten, schnuwen un dan daut fuaz enne Melldoos nenschmieten. Un dan fuaz nohäa de Henj wauschen, daut deit uk väabie, daut dee Drepkjes, waut doa aun daut Papia naun sent, daut dee nich irjent sest wua naun backen ooda sest wua vebieet un daut aunschiert un dan doaderch krank woat. Daut näakjste Dinkj es nich Jesecht aunschieren. Daut de Finjasch, dee sellen nich dicht aun de Uagen ooda de Näs ooda de Mul komen, wäajen met onse Henj schieren wie väl veschiedne Dinja aun. Wie schieren Klinken aun, wie schieren de Däaren aun, wie schieren Jelt aun, wie schieren Deschen aun, wie schieren väl veschiedne Dinja aun. Un dan ha wie veleicht foaken dee Drepkjes aun de Haunt aun un wie denkjen doa nich aun, dan pack wie ons no de Näs, de Näs jekjt, de Brell, dee es verutscht, un dan foot wie no de Näs un dan ha wie dän Virus aun de Henj un dan doo wie dän jlikj aun de Näs un em Mul nenn. Un daut es, aus dee em Kjarpa nenn kaun komen. Soo, wie motten oppaussen, waut wie met onse Henj doonen, especially wan wie buten, wan wie irjentwua sent bie een Stua ooda buten von ons Hus, daut wie nich ons Jesecht aunschieren, ooda wan wie daut wellen Jesecht aunschieren, dan motten de Henj jewoschen fa 20 Sekunden met Seep un Wota. Dan kjenn jie june Brell trajchrutschen ooda june Näs aunschieren un dan nohäa wada Henj wauschen, daut jie nich doonen daut wieda spreiden, wan jie eemol wada krank woaren. Soo, ekj hab junt nu some Dinja jesajcht, daut es bloos de gaunz, de ieeschte toom aunfangen, waut met de Coronavirus es un woo wie daut sellen, woo wie daut kjennen, woo wie kjennen ons schutzen, daut wie nich doavon krank woaren. Wan daut irjent waut nich goot jenuach erkjläat es ooda nich dietlich es, jie kjennen wellich froagen, daut wie kjennen daut erkjlären, daut jie kjennen bät bäta weeten, waut doa väajeit. Un nich brucken paniken ooda Angst haben, oba daut wie kjennen weeten, waut wie kjennen doonen un daut äwaje aun Gott vetruen. Ekj wensch junt Fräd un Freid vondoag un ekj hop, jie bliewen aula jesunt.